Ale, inuususseruttorama aallartippoq. Sara, ullumikkununa suna sammileripput? Timimik aalatitsineq sunniutaalu. GUX-imut pulaarnikuuvugut. Ilinniartunngooq aamma timertik aalatinnerugaangamikku ilinniarniarnerannut pitsaasumik sunniuteqartarpoq. Wow. Taava soorlu timersorsimagaanni uku ilinniartitsisut saqqummiussai paasinarnerusarlutik. Taamatut oqarput. Taakku takulaariartigit. Tassa maani atuarfitsinni maluginiarparput timersorneq iluaqutaalluartarpoq. Imaappoq atuartuutigut tamaavimmik sapaatip akunneranut minnerpaamik ataasiarlutik timersortarput. Aammalu atuarfitsinni misiliutaasumik idrætslinjeqarpugut, imaappoq ingerlatsitsisoqarluta ukiut sisamat atorlugit ilinniarnertuunngorniartartunik timersornertik saniatigut aallullugu. Taakkunanilu maluginiarparput atuartut uku tassani linjamiittut iluarisupilussuuaat timersornertik aalluutigalugu aamma ilinniarsinnaatitaanertik. Tassa aasaq kingulleq siulliit oqareernittut siulliit nasartaarput naammassillutik. Taavalu misiliutitut ingerlaavartumik ullaakkut sammisaqartitsisarpugut sapaatip akunnerani pingasoriarlutik timersortarput. Imaappoq timersuutiminnik, immaqa assammik arsartartuugunik, imaluunniit isikkamik arsartartuugunik, sangusaartartuugunik, suugaluarpalluunniit timersuutaat. Sapaatip akunnerani pingasoriarlutik sammisaqartarput timersuutiminnik ullaakkut arfineq-pingasunik qulit tungaanut. Assersuutigalugu tallimanngornikkut arpattarput, ukiugaluartorluunniit silami arpattarlutik. Taamaanngikkaangat aamma soorlu fitnessertitaasarput, aamma qaammat kingulleq uani januaarimi sammisaqartinneqarput, tallimanngornermi naluttarfiliarlutik, aammalu yogartitaallutik. Maluginiarparput taamatut misiliutitut ingerlaarnerput tiguneqarluartupilussuuvoq, atuartut nuannarisorujussuuaat sammisaqartinnertik. Timertik atorlugu allatulaaq assersuutigalugu assammik arsartartuugunik taannaannaratik aamma yogartitaallutik imaluunniit nalugiartitaallutik. Nuannareerpaluttorujussuuaat. Ja, ilaanni tassa atuarfimminngaanniit aqqutissiuisutut assorujussuaq kaammattorusuppakka meeqqat inuusuillu timersuummik aallutaqarnissaat, pissutigalugu imminut paarilluaruit, nerilluartaruit, aamma atuarninnut sunniutaassagami malinnaalluarnerullutillu eqqumaarinnerussagavit timersorluartaruit. Timi aalatikkukku eqeersimaarnerulissaatinngooq. Sunniutaa pitsaasimaq. Ila. Immaqami timersornerulaartaleruma. Kisianni aallukkaluarpara tassami, tassaniikkami. Tassaniikkami. Taava timersuutit toqqagassat assigiinngitsorpassuupput. Aamma ilinniarnerup avataani assigiinngitsutigut aallunneqarsinnaallutik imaanngitsoq ilinniartuugaanni kisimi ila aalasoqarsinnaasoq. Pulaartoqaarput Salik, tikilluarit. Qujanaq. Illit oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoruna timersortartutit? Uanga timersuutit atortarpakka eqqitinnermut iluaqutaasorujussuullunilu timinnut aalanissannullu. Ullumimut tikillugu massakkut aallutakka imaattuupput moderne dans. Aa. Natermi soorlu qitinneq immaqaluunniit pississaarluni makkunani soorlu kraftige, pisserujussuarluni tricksiliorlunilu taavalu breakdansi sungiusaasarlungalu taassumammut aallullugu assut. Qanga illit qitittalerpit? Qitittalerpunga 11-nillu ukioqalerama. Aa. Aallaqqaarsusiara taanna breakdansimik qitittalernera. Nuannaartorikuullugit meeraallutit? Ja, meeraallunga soorlu ima, soorlu kiakkanniakujulaartarlunga. Nuannaartorilaarlunga. Taava misilikkakka nuannernerulerluni qanoq isiornera. Taavami ilinnut qanoq sunniuteqartarpa qitinneq taanna? Uannut sunniuteqartarpoq nukerpassuit atornissaannut. Taakkua nukit nukit taakkua piviusunngortinnissaannut. Soorlu qanoq aalaariarnissaannut piviusunngortillugit. Taava qanoq iliornissaannut paasinarneq. Ja, soorlu ulluinnarni ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Ulluinnarni uannut assut iluaqutaasarpoq. Soorlu umiaatagooq, soorlu qasuguma arlaanniluunniit taava soorlu nipilersumik tusarnaaruma imaassinnaavoq tassanngaannaq nukiga qummut aallartoq nipilersuut tusaaginnarlugu nuannarisara taava soorlu. Aalalerlutit. Aalalerlungalu qanoq iliorlunga. Eqeersimaarnerulerlutit. Aap. Okay. Taava Naparnuuna una. Nalunngilara illit timigissartarfimmiit taleqqammersutit. Ja, tassa timigissartaleqqammerpunga. Takusinnaavia, ha? Ja. Nukeqarpasinnerulaalersimavunga. Aap, malunnarpoq. Isertarput pissikassaartuinnaallutik. Ila. Kisianni maluginiarnikuuara. Soorunami apeqqutaavoq qanoq sakkortutigisumik timersorsimanersunga. Soorlu nukikka peruloorsimagaangakkit qasulaartarpunga. Kisianni soorlu timera aalatissimallugu ullaakkut assersuutigalugu timersoriaraangama suliartortarpunga eqeersimanerullunga. Maluginikuuara taanna. Ila sooruna taamaattoq, soorlu timersoraangatta eqeersimaarnerulissaagut killormuunnginnami. Tassami sooruna qasunerulerneq ajortugut. Taannartaa paasiniariartornikuuara timigissartarfimmukarlunga. Taanna takulaassavarput. Allan Juul, Fitness GL-imik piginnittoq. Qujanaq pulaarsinnaagatta. Qujanaq pulaarusukassi. Siullermik oqaluttuarilaarsinnaasuugukku. Timersoraangami, imaluunniit timersoraangatta, timitsinni una susoqartartoq? Nuannequtaaq timerput aallarteqqaagaangatsigu, timip ingerlaarfia endofiinillu. Taavalu tassuunaatigut timip aallarteqqinnerani nuannaarnerulertarput. Taavalu kajuminnernerulerluni, nuannernerulerlunilu. Taavalu konditioniisiartuaa, pikkunarsiartuaa. Tamakkorpassuit aallartisartarput timip sungiusaleraanni. Taava tassuuna nuannequtaaq tassuuna sunaluunniit maaniittariaqanngilaq, fitness sisorarsinnaapput, imaluunniit håndboldersinnaapput, imaluunniit assigiinngitsorpassuarnik sungiusariaatsit. Tassuuna qasujaasarnikkut aamma endofiinit pillutik. Tassuunaatigut taava qasujaasarnikkut ingerlaarfia pujallisarlugu, konditioniisarlutik, taama qataallugu. Taava qanoq kajuminnerulerlutik, qallunaat taasarpaat selvtillid. Taava kajuminnerulerlutik, aakkaalanerlutik, kallutarunerlugulu, nuannarinerulerlugu takkunnerulerlutillu. Taava timersorneq nuannersiartuaa, suna tamarmi pikkunarsiartuaa, oqinnerulerlunilu. Nuannaarnerulerluni. Taavami assersuutigaanni soorlu ilinniartut. Ilinniartut timersoriarpata. Arlaatigut iluaqutigisinnaavaat? Ja. Uani assersuutigiinnarlugu Ansu, maaniittarnikuuvoq Ansu, cykelliutigaluni atuartarnikuuvoq, universitetimi atuarluni, taava anguniakkani atuapallallugit cykelliutigaluni taamaalilluni ingerlaarfia qarasaanut ikkulluarnerullutik, eqqaamanarnerullutik. Ja, tassa ilinniartut iluaqutigisorujussuugaat timertik aalatikkunikku aamma eqqarsarluarlutsinnaaneq, eqqaamalluarsinnaaneq angunerusarlugu. Aamma illit sungiusaasuuvutit. Ja. Piginnittuinnaanngilatit. Maani timersortarfimmi imaluunniit timigissartarfimmi timersoriaatsit assigiinngitsorpassuupput. Assigiinngitsorpassuusinnaapput. Takornariartilaarsinnaavinga? Ilaana. Sungiusaatigaluta. Ila. Fitness GL-imi tikilluarit. Qujan. Taava, una, una, qortaq. Uku suuppat? Nuannequtaa majuartarfinni allaanngilaq majuartarfikkoorluni. Kisianni una nuannequtaa kiagunnartorujussuuvoq, aamma konditioniginnartorujussuulluni, aamma nuluginnarluni. Taava, start. Start naqiinnassavaa taava YouTubersinnaavoq, Netflixersinnaavoq assigiinngitsorpassuarnik. Kisianni taava sukkatsikkiartorlugu arriitsikkiartorlugu. Aamma programmeqartoq Amerikani ingerlasinnaallutit sukkulluunniit nuannertut. Nuannertuaannartut aamma qaqqasiorsinnaavutit assitalerlugu. Aamma internettersinnaavutit, Facebookersinnaavutit, assigiinngitsorpassuarnik pisinnaavoq una. Nice. Una massakkut tassa sungiusassavarput nulugissaat atortorissaarneq nutaaliaq. Aana, ja. Tassa nuannequtaa ajornanngitsuararsuuvoq ingeriarluni. Ja. Uunga. Yes, uunga. Ja. Imatut. Sådan, ja. Kisianni taava una, una issiaviat quttarsinnaavoq tassa. Aana qeqequtaa. Atinnassa. Attaangiga biilini sikkerhedssele. Una. Taava. Godt. Taava, una. Siumut aamma uteqattaarsinnaavoq. Uunga, yes. Ja. Taava 50. Isikkatit uunga, op. Isikkatit uunga. 50 kilo muuginnassavat. Aana kiloi, nammineq aalajangersinnaapput ajornanngitsuararsuuvoq. Aap, qassit kiloa? Aana 5 kilo illuttut, det vil sige, det er 10 kilo. Okay. Ataqaasiullu, ja. Okay? Taava, uunga, uunga qaqissaatit. Ja, isikkatit marluutillugit. Naamik qaqillugu aap, sådan. Sådan. Okay. Taava imaaleqqagit. Aap, tuit atornagit. Aap, sådan. Taava, qummut. Ammut. Sådan. Tassa. Tassa ukua taava nissut. Nissut tunuatungaani nuttullu toqqaannaq sungiusalerlugit. Nuttut. Nuttut. Nulla. Nulla. Toqqalaarpaat ilaa? Ja. Pininniaraanni. Tassa uku timitsinni nukissut anginerpaat nissugut. Taakkua sungiusarutigiluamik taava sunniuteqassapput kanorujussuarmik. Toqqaqutaa. Yes. Taava qiteqqutit peraanni tassa. Nuannequtaa. Interfilm malugaakka. Nuannaalerpit? Suli. Yes. Massakkut suna? Massakkut assersuutigalugu atortorissaaruterparparsuarmik fitness del maani peqarpoq. Taava siunnersuisarpakka oqartarpunga uunga. Okay. Una misilinnikuunngilaq, una misilinnikuunngilaq. Ilai misilinnikuuai, ilai misilinnikuunngilai. Siunnersuut misiliarsigit tamaasa. Imaassinnaavoq assersuutigalugu aana langrenderpoq ilaa. Ja. Imaassinnaavoq, ai, una nuanningaarami, taava nalunngilarsi nuannarigaangatsigu, taava atulertarparput. Taava misilittarlugit assigiinngitsut taamaalilluni nuannernerulertarpoq maaniinneq, taava sungiusarneq, taava qanoq oqarnittut, sungiusarneq nuannernerulerpat, aamma ataavarnerulissaaq sungiusariartarluni, ilaa. Maani aamma qanormaa, nalunngilara aamma brydertoqartartoq. Ja. Qanoq iliortarpat? Uani tassa arfininngormat. Takutissinnaavigit? Ja. Alakkartigut. Nerriviuqqugassavigit. Saqartugaat. Aalaannertugaat. Aalaanni. Juulli. Nå, una sunaana? Tassa armbrydning atortagaat talersorluni unammilluni, taanna timersuut allakkajaaq nuannersoq. Sungiusartarpoq maani, armbrydningertarpoq. Ilusigingaarami, ja, qalipaatigik. Kalaallit Nunaat aapalaartua. Aap, toqqalaarpaat. Ja. Taava qanoq atortarpaat? Ja. Talersoriarluni maani, kuntigoriarluni taava siusutigut. Mikrofon ililaarpara. Pisariaqanngilaq. Ajugaarpinaat. Oho. Taava qungujullutit. Piaarpit? Ja. En, to, tre. Ja. En, to, tre. Tusaavisiuk. Napingajappoq. Ja, napivoq. Ja. Sorry. Nå. Aalaanni sineriak tamakkerlugu timigissartarfiit ikittunnguupput. Ja. Taava timigissartarfinnut timersoriarsinnaanngikkaanni. Timersorneq qanoq naleqqussarsinnaava? Imminut apeqqutaalluinnarnissaa uani oqarnittut, ja, håndboldsoriarsinnaavoq, pisisoriarsinnaavoq, assigiinngitsunik, kisianni klubbiusariaqanngilarluunniit. Aap. Assersuutiginnillugu aneerlutik, kuapratserlutik, nammineq sisorarlutik, ataarlutik, imaluunniit sukujuppassuarnik, Timi atorlugu, aalatillugu kiagutsillugu. Kisianni soorunami nuannernerulertarpoq, qanoq anguniagaqalaarluni assigiinngitsutigut. Taava imminut piumaffigiinnarluni. Oqarnittut aap sungiusartarfiusariaqanngilaq. Sumiluisinnaavorluunniit. Soorlu aavarluni. Aavartussaq aatsaannguaq. Aalisarluni. Ja, oqarpunga aatsaannguaq uani majartarfinni assersuutigalugu. Nammattaalerluni nammattuusaartoqartarpoq taava sungiusarluni. Ja, qanoruna. Piareersarluni. Ja, aasarnissamut. Pisaqarnissamut. Ja, pisaqarnissamut. Ja. Susaarluni qanoq ajorpaat. Nå, taava inuusuttut illit qanoq kaammattorusuppigit? Una nuannequtaa inuusuttuulluni, inuusuttuunerminni nuannequtigissaaq aajuna aallartikkunik soorlu aana 14-15 ukioqarlutik alloriarlutik tassuunaatigut. Taava sungiusarunik timertik aalatillugu soorlu taava kajuminneqarlutik. Tassanngaanniit assersuutiginnaallugu taava atuariartorpoq qallunaat ilinniagaqariartorlutik taava sungiusanngiillutik. Kisianni nuannequtaa taava uteqqikkunik immaqa ukiut tallimat qaangiuppata sungiusarsimanngiillutik taava sungiusaqqilerunik timi qaqeqqipallassaaq peqqutigalugu inuusuttuaqatik aallartinnikuugamik. Taava pingaaruteqarpoq inuusuttuaqqat aallartiinnaritsi taava uteqqittuaannarsinnaavusi. Grundform taanna. Aap. Taallugu. Okay, torrak. Joo. Qujanarsuaq pulaarsinnaagama. Ilissilu, Fitness GM. Ajunngilaq. Nuannaraa. Ja. Ajunngilaq. Illillu. Takuss. Bye. Qitikkaangavit tassa timit aalatikkaangakku qanoq misigisarpit? Taanna eqqaallatsiaqqammerparput. Yes. Misigisarpunga assut iluaqutaasarpoq uannut aalatinnissaanut pissutigalugu timersuut allat uanga aallunngginnakkit kisianni qitinnera aallunnerulaaq. Ingerlariaqqinngerujussuannginnitsinni. Taamatut aamma oqartarpa? Ingerlariaqqinnginnitsinni. Ingerlariaqqinnginnitsinni. Ilanngutassiornikuuvugut. Ja. Taanna, ila timersornermi ikioqatigiinneq ila pingaartinneqartarpoq. Soorlu assammik arsaalluni, assamik arsaalluni, isikkamik arsaalluni, nikallujuinnissaq aamma. Ajorsaraluaraanniluunniit. Taamaammat suleqatigiilluta, pingasuulluta, illit, HH, uangalu. Qanoq. Timersoriarnikuuvugut, qanormita suleqatigilluartigivugut. It looks something like this. Piareerpunga. Aiti, aiti. Tassa massakkut, ai, eqqissillutit, eqqissillutit. Unammissaqqaarpusi. Massakkut høvdingilerpusi. Høvdingimi pingasunik tusarnaalaarit, pingasunik inuuneqarpusi. Toqqiteqqaartoq pingasoriarluni. Ajorsassooq, tassa toqussooq. Ai. Assut, assut. 1-0, 1-0. Akki. Ai, sissuertutit, pissuserissaarnerulaarit, aappaluttulingaanianngikkuit. Qaa, assut. Aaniaruk, hej, aaniaruk. Ajorsartisuakkit. 2-0. Aaniaruk. Yes! Eqqissillutit, ai, eqqissillutit. Ai, pissuserissaarneruniarit. Aappaluttuligaanianngikkuit. Hej, aamma illit. Naamik, eqqunngilaq, aaniaruk. 2-0, suli. Naa, takunnginnakku ajorpoq. Eqqunngilaa. Takunnginnakku. Dommeri naalagaavoq. Uatsila. Naa. Ungailuma. Ajorsertissavakkit. Utaqqilaa. Nuiparnuuna. Takujuk piaaralutut uppisikkaangat. Naa, piaaralutut uppisipparma. Pingasoriarluni eqqornikuugikkit. Sidste mål, sidste mål. Marloriarluni eqqorparma. Hej, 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 taa! Nipaarsaalaaritsi! Pissuserissaarnerulaarniaritsi! Sianertoqarpoq! Hej, Asa Sara. Naa, uanga ilumoortumik. Hej, taa, taa! Asoraalerpunga. Aap, aggilerpunga. Utaqqilaarit. Qaa, uanga ilumoortumik. Naa, uanga pingasoriarlunga eqqoreerikkit. Uanga pingasoriarlunga eqqoreerikkit, illit eqqorparma. Uanga ajugaavunga. Uanga illit unammeqqikkusunngilakkit. Uanga ajorsartuaannartumik unammeqateqaqqinni. Unammilluni nuanneraluaannarpoq. Aamma ajunngilaq ajorsalaartaraluaraanni. Nuannisaraanni naammappoq. Aalalaarluni. Nå, timersorneq, qitinneq, taavalu assigiinngitsunik ila aalalluni aavarneq, aalisarneq. Tassa timi aalatissalluarlugu endorfininik pilersitsilluni. Illit Salik innersuussinnaaviuk? Ja, timersorneq aalanerlu assut inummut iluaqutaasarajussuuvoq, endorfinit taakkualu arlaannik timersuutinik iluaqutaasarujussuupput, ingammik soorlu nipilersuummik timersorluni iluaqutaasarujussuusarpoq aamma. Taktit suut malinniarnissaannut taavalu makkua qanoq timik ilikkarluarnissaannut. Taamaammat aamma immaqa soorlu niut naffakuugaluarpalluunniit, oqimaaluta tigusilluni. Talit allisalaarlugu soorlu allilaarnikuupput. Ja, okay. Ila. Kisianni aamma maluginiarnikuusara. Soorlu massakkut timigissartarfimmukallattaasarpunga. Imminut tatiginarnerusarpoq. Immaqa soorlu imaattumik salunnerpaanngikkaluarpunga imaluunniit timersuttartungarujussuanngikkaluarlunga. Ila kisianni isikku apeqqutaanani, ja, qamani ilorrisimaarnissaq. Ja. Nuannisarnissaq. Taanna pingaarnerpaavoq. Taava tassa malugisarpara timersornikuugaangama soorlu inuit, inunnut inussiarnernerusarlunga soorlu. Ale, timersorama. Taamaannarnerulaartarluni. Nå. Ullumikkut eqqartukkagut nuanningaaravit. Assut. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq aggeqqusinnaassinga. Ja. Tamaanga killeqarpugut, qujanaq isiginnaarassi. Tulliani takuss.